Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin, terkhusus ibu-ibu majelis taklim Nurut Taubah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, de'gaga rupa tau, de'gaga makhluk ripancajinna Puang Allah Ta'ala, termasuk idi rupa tauwe, de' nadiwereng pappenyameng, nawereng manengngi nikmat Puang Allah Ta'ala. Naiyakia sibalikenna, maega rupa tau de' narasakan pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Sehingga sering kita mendengar di penghujung-penghujung ayat, narekko to mangaji, biasa itu cappa-cappa'na ayat, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Walakinna aktsaran nasi la yasykurun." Mega ladde naseng atakku, de' nasukkurukiwi pappenyameng. Na iyaro sitongenna pappenyamengnge nikmatna Puang Allah Ta'ala, biasa narampe Anre Gurutta Abdullah Syakur, makkeda sipa'na iyaro pappenyamengnge tellu rupa. Nomoro siddi, iyaro pappenyamengnge, iyakko barui manyameng isedding. Engka motoro'ta baru, engka otota baru, engka sandala'ta baru, botting baruki, manyameng isedding. Magi? Nasaba barui nawerekki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, sipa'na pappenyamengnge narekko teddengngi pole ri idi, napolaiki sara ininnawa, napolaiki, de'na nyameng isedding pappeneddingta. Malarapanna massandala kanja' tama nang masigi sisenna matu lisu. Apa sandala Jepang mani passapina. Maka lain sedding perasaan. Sebab magi engka gaga marasaki sedding anutta, nassabari na de' gaga perasaan tidak bahagia, perasaan gundah gulana, nasaba magi teddengngi iyaro agaga. Iyana nappaseng Anre Gurutta makkeda jangan pernah merasa memiliki. Nasaba magai, semakin banyak kita merasa memiliki, maka hati akan semakin banyak menanggung risiko penderitaan. Tinggal mega isedding aga-aga itaro ri laleng atitta makkeda anukku iyewe, anukku iyewe, tinggal mega to tu allaleng, nassabari ro atitta peddi isedding. Makana de'na marigaga ri appunnai. Sesta siddi aga, iya aja naitana makkeda, kada bawang titipanna Puang Allah Ta'ala. Anu natiti Puang Allah Ta'ala iya, engka matu nengka wettu matallo, engka matu nengka wettu nallai Puang Allah Ta'ala. Narekko naratte wettu nallai, de'na takkitta sedding ero perasaan, nasaba engka memang makkeda tania memang anu. Inilah yang kedua, sipa'na iyaro tellae pappenyameng narekko tedde. Kemudian yang ketiga, sipa'na iyaro pappenyamengnge narekko maradde'i, marennu'i ri seseta, mabiasa takkalupaki. Iyana nangnge makkeda, "Walakinna aktsaran nasi la yasykurun." Maega ladde pole ri rupa tauwe. De'na sukkuru nasaba magi engka pappenyameng riwerengngi, mettani nasedding napolei, nassabari natakkalupa. Wettunna nangnge engka motoro'ta baru manyameng isedding, sisenna monro di sitaung dua taung yallupai. Makkeda manyameng pale narekko engka motoro. Wettunna nangnge sibawaki ambo ana'ta botting baru manyameng isedding, sisenna 10 tahun, 20 tahun, de'na nairasakang makkeda manyameng pale narekko engka pasangan. Inilah. Jadi senantiasa de' nengka nabaca simata riapparengngerang tungke-tungke biasa narekko mabbicara agama, mabbicara deceng, bahkan dalam pidato-pidato, maka yang pertama itu kita sampaikan adalah syukur pappenyamenna lao ri. Kemudian yang kedua, laoni mai pada massalawa, yang mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salama, mampu mopi massalawa, pamegai salawatta. Nasaba magai iyatu Nabitta tau jumbo-jumbo Puang Allah Ta'ala. De' nasembarang tau mulle massalawa. Mega tau ri lalenna tassiesso siwenni de' nengka nassalawa nasaba matti de' gaga hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi salawat itu adalah bukan suatu hal yang mudah. Wedding jaji malemma ri seseta nasaba matti napuji mupi Puang Allah Ta'ala. Napalebbi mupi Puang Allah Ta'ala massalawa lao to ripujinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kasi kissa, iyanaritu siddi artis pole ri Mesir. Kebetulan iyaro artis e, artis apa sebenarnya? Artis pornografi. Yekko mappeleng, ko peleng, de' nawedding irita, peleng porno itu dinappitang iyaro artis e. Magi na engka sutradara molliwi memerankan film bernama Robiah Al-Adawiyah, siddi panrita alena suro mala iyaro peranangnge Robiah Al-Adawiyah, namakkunrai anu. Ero ri wettunna nala ero peranangnge, kebetulan ero Robiah Al-Adawiyah adalah seorang waliullah, wallinna Puang Allah Ta'ala. Banyak-banyak dalam kehidupannya membaca salawat, disuruh massalawat. Jadi, ero ri wettunna tapputara iyaro, nabarangka iyaro pelengnge, napamegai salawatna, meskipun salawatna hanya sekadar akting, naekiya iyaro nallalengi nassabari nakaturu-turu siruntu Nabitta. Siruntu Nabitta nassabari naturu iyaro hidayah, naluru iyanangnge tauwe artis ewe engkai memerankan beberapa film pornografi, naturungi hidayah, nallalengi namaruju lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi tidak sembarang ero tellae salawatna. Iko nawereng mupi Puang Allah Ta'ala, malomo mupi ripegau'i, tapegau'i iyaro salawat, nasaba magi iyatu salawat sudah dijamin pasti lettu'i lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, iyarega to makkeda pasti lettu'i iyatu salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pole koni wedding kimala guru makkeda iyatu ritellae hidayah, apatiroang, de'to tu nakkeda tau makanja pa. Tau timatinulu pejjokka masigi, nasaba iyaro hidayah Puang Allah Ta'ala makkirori, nigi-nigi tau melo nawereng. Itu nawedding riala guru makkeda de' nawedding dicapa-capa padatta rupa tau. Nawedding sicapa-capa makkeda yale engka najokka masigi, de' namissengi matu alena runtu hidayah, de' gaga hidayah. Nasaba iyatu melo'i maladde'i bicara ri atuo-tuongetta, iyanaritu paccappuretta matu. Aga paccappuretta narekko melo namangolo ri Puang Allah Ta'ala. Naccappuri lipuki gadeceng, iyarega naccappuri kija. Iyanaro parellu ipamegai decetta, nasaba magi iyanatu matu wedding mancaji biasa-biasa, narekko pole wettu passuke'na Puang Allah Ta'ala mamagi-magi naccappuri tokki deceng. Hadirin jamaah majelis taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah sebagai pengantar dan insya Allah di dalamnya ya untuk mabbarakkai cedde irampe berkaitan dengan bulan Sya'ban. Iyaro bulan Sya'ban biasa riengkalinga makkeda, ko istilah makkeda ki laporan tahunan. Wettunna ada akkoni monro ulengnge ipenre'i sininna amalan madecetta, amalan majata, ilaporo ri Puang Allah Ta'ala. Inilah bulan Sya'ban. Kemudian yang kedua, iya ulengnge, ko toni monro ulengnge, natarimai Nabitta 2 taung ri wettu purana mallekke dapureng, natarimai Nabitta parentana ritellae puasa. Jadi, ketua ayat 183, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." 183 sampai 187, natarimai Nabitta tepatnya di bulan Sya'ban. Parentana puasae. Magi natania Ramalang, sesanna to panritata makkedai iyaro ipatarimaiang ri bulan Sya'ban nasaba ikuammengngi iyaro idi massellengnge yabburi memang iyaro hal-hal yang berkaitan dengan amalia-amalia di bulan suci Ramadan, iyanaro melo riala sara riaggurui sebelum tamana bulan Ramadan. Makkeda aga melo ripegau ri lalenna bulan Ramadan. Hadirin jemaah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam, engka parenta tellae as-siyam. Jadi kata makkeda puasa. Sebab di lalenna tu Al-Quran engka istilah as-siyam, atau ritella as-saum. Wekka siseng pakkoni Puang Allah Ta'ala ero kata-kata as-saum. Inni nadartu lirrahmani sauman falan ukallimal yauma insiya. Ero kata-kata saum, mappuasa mato, naiyakia engka de'na majaluru, bettuanna engka khusus tertentu. Iyanaro wettu isuro pangulutta Maryam, makkeda, "E Maryam, narekko engka tau tanaiko, amakko bawang." Iyanaro falan ukallimal yauma sauman insiya. Isuroi Maryam mappuasa, mappuasa aga? Iyanaritu mappuasa de' nanenna. Ko engka tau tanaiko, amakko bawang, iyanaro ritella saum. Iyatosi narekko siam, engka aturan, engka ketentuan nataro Puang Allah Ta'ala, iyanaro pada-padai mabiasa ripegau. Mappuasaki narekko uleng Ramalangngi, itahangngi alewe pole ri pupue, pole ri anrewe, pole ri aga asenna, panca indrata iya weddingnge nassabari narusak puasata, iyanaro ritahang, itellai kata-kata as-siyam adalah menahan. Hadirin jamaah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga keistimewaan nataro Puang Allah Ta'ala di lalenna bulan Ramadan? Kedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, "As-siyamu junnatun fala yarfuth wala yajha'." Iyaro ritellai puasa, iyanaritu junnah. Aga ritellai junnah? Laing itu junnah, laing toi jannah, laing toi jinnah. Jadi, ko makkedaki jannah, aga yaseng jannah? Suruga. Ko makkedaki jinnah, jin. Ko makkedaki junnah, iyanaritu perisai, yarega to makkeda benteng. Jadi, narampai Ustaz Adi Hidayah, makkeda sininna iyaro huruf jim sibawa nun, narekko kalimat ipammulai jim sibawa nun, berarti iyaro agaga ande'e rita mata. Jadi, makkeda nangnge jannah, suruga, de'na rita. Jinnah, asenna setang, atau to makkeda iblis, de'to nerita. Makkotoro junnah perisai. Jadi, iya perisai, iya puasae weddingngi mancaji perisai ri sesena tau engkae makanja puasana. Mancaji perisai pole ri sininna godaan-godaan weddingnge nassabari pegau ritellai dosa. Narekko makanjai puasana. Ini yang pertama. Salah satu keistimewaan bulan Ramadan iyanaritu as-siyamu junnatun, puasa itu bisa menjadi perisai pole ri weddingnge nassabari atau pegau ritellai kemaksiatan. Iyanatu saba'na narekko makanjai puasata, de'na to melo pegau ritellai dosa. Biasa ko Ramalangngi magi na de, manu bene ko de wappuasa mapeddiko, biasa tinggal bicara mappakko. Bettuanna ade itu puasata makanja, mancaji perisai nassabari na de'na to mabbelle, mancaji perisai nassabari na de' naripegau ritellai kemaksiatan, yarega ripegau ritellai dosa. Hadirin jemaah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah keistimewaan bulan suci Ramadan, yaitu as-siyamu junnah. Kemudian yang kedua, keistimewaan yang terdapat di dalam bulan suci Ramadan, yaitu as-siyamu dini wa ana anzibi. Aga bettuanna iyaro? Iyanaritu iyaro puasata narekko natarimai Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sendiri langsung palaki. Puang Allah Ta'ala sendiri langsung mawerengngi appalanna iyaro puasa engkae ripegau. Salah satu kemuliaan bulan puasa. Tentu narekko meloki maddekeng-dekeng, Biasa tu mengkalinga makkeda, aga senna ini, kita melo siddi deceng, falahu asyru amtsaliha. Majeppu lolongengngi 10 deceng iyaro narekko saliwenna uleng Ramalang. Tapi narekko ri lalenna uleng Ramalang, wedding jaji mallincu mana iyaro, wedding jaji mallincu 100, gangkanna nasabari nakuari Nabitta makkeda, iyatu puasae Puang Allah Ta'ala sendiri langsung palai narekko makanjai puasata. De nulle malaika'e, aga senna, mawerengngi appalang napakkua egana atau malenna narekko makanjai puasata ri lalenna bulan suci Ramadan. Kemudian yang ketiga, iyanaritu salah satu keistimewaan bulan suci Ramadan, iyanaritu esso wenni. Jadi, de na tertentu bawang esso wenni, iyaro Puang Allah Ta'ala napatabbollo-bollo addampenna. Esso wenni Puang Allah Ta'ala, narekko engka atanna mellau addampeng, natarima addampetta. De napada ri saliwenna uleng Ramalang makkeda, umpamana iya essoe wenni, iyapa matu namustajab paddoangengnge narekko pallawangenna bangnge nakamae, narekko sepertiga malam. Yarega umpamana narekko Juma'i, tudangngi pakkatobba. Bahkan engka to hadis makkeda, pura assara menjelang maghrib, ero monro mustajab addampengnge ri Puang Allah Ta'ala. Naikiya uleng Ramalang degaga wettu, baik esso, baik wenni. Nadampengi Puang Allah Ta'ala narekko melo to mabukti, melo toba lao ri alena. Man shoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Nigi-nigi mappuasangngi uleng Ramalang. Bahkan engka to hadisna makkeda, "Man qama Ramadana," nigi-nigi makkeddekengngi wenninna uleng Ramalang, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jadi, pole koni duae hadis wedding ripabbettuang makkeda, iyaro uleng Ramalang keistimewaanna esso wenni natimpa Puang Allah Ta'ala iyaro addampenna. Jadi, biasa tu engka hadis, biasa narampe paccarang makkeda itu adalah hadis palsu. Makkeda iyaro 10 pertama bulan Ramadan adalah rahmat. 10 kedua adalah, apa sebenarnya? Addampenna Puang Allah Ta'ala. 10 ketiga adalah itqun minan nar. Biasa narekko ahli hadis makkeda hadis dhaif, bettuanna de wedding diangkatanni nasaba magi engka hadis manessa makkeda man qama sibawa man shoma, nigi-nigi mappuasangngi wenninna, mappuasangngi essona, mattarawehengngi wenninna, majeppu yaddampengi ri dosana. Berarti degaga wettu ri lalenna uleng Ramalang de nancaji addampeng narekko melo toba mungkin lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Jaji siddi tu pake. Bettuanna ada siddi pake, narekko mappuasaki essona natarima sa Puang Allah Ta'ala, tapi narekko de natu mattarawe wenninna, berarti de nasukku. Mappuasaki essona natarima Puang Allah Ta'ala, tapi iyapa nasukku narekko yattarawehengngi wenninna. Tsumma atimmus siyama ilal lail, iyanaro ayat 187, ero pabbettuanna ero, tsumma atimmus siyama ilal lail, passukkuna ero puasata, iyanaritu yakkeddekengngi wenninna, kuammengngi nawedding rilolongeng addampenna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, iyanaritu, aga senna, yang keempat, salah satu keistimewaan bulan suci Ramadan, iyanaritu di mana siang dan malam, bettuanna ada itu gaga wettu malomo ladde'i natarima paddoangetta Puang Allah Ta'ala. Malomo ladde'i natarima addararingetta Puang Allah Ta'ala. Iyanaro narekko tamai uleng Ramalang, pamegaiwi parellau doatta, aga maladde riamminasai, tania bawang urusan lino, iya maladde kaminang penting riellau doang iyanaritu berkaitan dengan kehidupan masa mendatang, iyanaritu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kuammengngi simata nawerekki apatirong. Pamegaiwi paddoangetta, pamegaiwi addararingetta, nasaba magai bulan Ramadan adalah bulan di mana sangat makbul ketika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya biasa narekko bulan Ramalang ini, ko mellau doang ri Puang Allah Ta'ala, biasa tassirupami bawang. Ko engka maladde wacinnai terkait dengan persoalan dunia, iyaro bawang pannennung. bulan Ramadan ini. Alhamdulillah, menunjukkan Puang Allah Ta'ala. Saya pernah berdoa, ero siddi to Ramadan. Kebetulan ero bola monroe, bolaku, tapi tania tanaku. Akhirnya masuk bulan Ramadan, iyaro metto ko laleng atikku, ko pasibuto ka iye tanai, ero lelette bola. Iyaro bawa bellau setiap, artinya terkait dengan urusan dunia, ini to bawa bellau, magi kana, de'pa gaga siminggu purana Ramalang, tappa engka to mebbalu mendadak bolana. Aga senna, tappa melo ni tania bola, ero nange tania tappa melo ni balu mendadak ero tanana na bola. Tappa engka to wettu dalle na Puang Allah Ta'ala, ero nasaba sibutoto. Akhirnya saya bisa maklum makkeda ero paddoangengngi uleng Ramalang, narekko matturu-turu mukki mello ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah pasti natarima Puang Allah Ta'ala. Yang penting tellaui, kemudian yang kedua, aja engka tapetturennu. Ya. La taqnatu min rahmatillah. Aja tapetturennu pole ri pakkamasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba maga, iyatu paddoangengnge tellu carana Puang Allah Ta'ala tarimai. Nomoro siddi wedding jaji marellauki ero wettue natarima Puang Allah Ta'ala, aga ero. Wedding to jaji marellauki ri Puang Allah Ta'ala natundai. Natundai jolo gangka kita betul-betul siap untuk menerima apa yang kita minta. Sebab biasa tu kita mellau. Aga senna. Mellau ero agamae, tapi de'pa nasiap. Puang pasugika. De'pa nasiap sugi, tappa sugi, akhirna napassa Puang Allah Ta'ala, ibere tongeng, akhirna sugi, nasaba nakkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Engka to tau marellau natarima Puang Allah Ta'ala, tapi carana Puang Allah Ta'ala tarima nasendei. Nasendei dengan apa yang menjadi kebutuhannya. Jadi jangan berharap makkeda itu anu riello apa itu nawereng Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji nasendei Puang Allah Ta'ala, wedding to jaji natundai jolo Puang Allah Ta'ala sampai kita betul-betul siap untuk menerima apa yang Allah berikan. Tentu mabiasa narekko engka anatta, anak TK, tanpa melo-melo, Pak, ellika motoro, kira-kira melo undi ko melli motoro ko anak TK. Tentu de' namelo nasaba de'pa nasadia. Tania jolo sadia nama ko SMP, SMA, melo motoro, motoro, nasaba sudah siap. Makkotoro idi, makkotoro melo ri Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji de'pa nawereng Puang Allah Ta'ala, nasaba magi kita belum siap untuk menerima hal tersebut. Hadirin jemaah majelis taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana nanggapai menjadi catatan kecil, makkeda iyatu alebbirenna uleng Ramalang, nomoro siddi nangi massiamu junnah. Ramalang, narekko makanjai puasata, wedding mancaji perisai pole ri sininna pallawa-lawa jae, wedding nassabari patompo ri tengngana dosa. Kemudian yang kedua, iyanaritu Ramalang atau puasa, weddingngi mancaji addampeng. Pernah ada pimpin wettu, baik siang maupun malam, maka itu bisa menjadi pelebur dosa, narekko engka to mabbuki melo addampeng lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang terakhir, bulan Ramadan adalah bulan di mana makbulnya doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi-magi nawerengki Puang Allah Ta'ala sumang malampe, madising-disingeng, nasabari insya Allah cedde Ramalang diratte, napasiruntuki pegau siaga egana deceng nawedding riala bobo, nasabari allete pammasena Puang Allah Ta'ala narilolongeng suruga pammasena. Sebelum saya tutup, terlebih dahulu saya sampaikan bahwa beberapa bulan yang lalu, dalam hal ini kapasitas saya sebagai ketua unit pengumpul zakat Desa Ondoe, sudah melakukan rapat koordinasi dan sudah disepakati oleh Badan Zakat Kabupaten, makkeda iyaro matu zakat fitrata narekko tama uleng Ramalang sudah bisa dikeluarkan. Siaga jumlahna iyaro zakat fitrah, ko berre pada biasanya 3,5 liter atau 2,5 kilogram. Iya mua narekko berre biasa tapessu, maka itu jumlahnya 28.000. Iya mua narekko beras kepala, tanre, 35.000 per orang. Sementara infak, menre cedde infakna per rumah tangga, iyanaritu 25 sebbu siddi bola. Jadi, pakkuling memang 22 sebbu, sedekah fittarata, yekko werre biasa konsumsi, yemo narekko beras kabala 35.000, kemudian ditambah infak per rumah tangga itu sebesar 25.000. Kemudian juga dari Baznas aturan untuk fidyah. Iyaro fidyah kita perlu aturanna Baznas 30 sebbu. Itu per hari ya. Jadi, yekko siuleng puasa berarti fidyata 3 kali 3, 900.000. Ero fidyah wedding langsung ke UPZ atau bisa, atau tasedding maperri. Perri ladde, ero fidyata. Bisa dimulai pada saat masuk bulan Ramadan, itu sudah bisa membayar fidyah. Jumlah fidyah nanti 30 sebbu per hari. Yemo narekko umpamana anreta, yawa-yawa cedde, ero ibagi. Ero yang jelas, ero takaranna Badan Amil Zakat itu 30.000 per hari bagi orang yang ingin membayar fidyah. Kira-kira makkoniro mappalettukeng ri Allah Ta'ala, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.